Naabakiira abarikutureeba mwena, amaziina ni MC Mashweko nka buriijo kandi nimba nimbareetera puroguraamu y'obuhangwa kandi orikuba ari aha kamera naaba ari Omwojo of Savage niwe arikuba ariho arikukwata puroguraamu egi. Nimbasiima mwena abarikutureeba kuruga enshonda zoona abarikuruga Kazo, abarikuruga Kiruhura, abarikuruga Buremba, abari sayidi za Nshaara, abari sayidi za Mpororo, abari Mbarara, abari Kampala, abarikutureeba abari aheeru mwena nimbasiima mwebare kumanya kumanya n'okuhurikiza kandi n'okureeba puroguraamu egi ahakuba ku orikuba otamanyire obukomooko bwawe ninga shi otamanyire ei orikuruga torikubaasa kumanya ei orikuza nooba nooyebeiha waaba otabandize kumanya ekyo. Mbwenu eizooba eri niinyija kubashoboorora aha kigambo Rukundo. Rukundo ninga shi omukago ogu orikureeba, hariho omukago hariho rukundo. Omukago kakuba kuri okushanga omuntu oine munywani waawe, hati okimunywana mwahaana mwarenga aha kuhaana, mwakorerana buri kimwe eki muri, omuntu oshanga orikwesiga ondiijo. Hati kireetera omuntu yaija nangwa abandi obu bakaba bahinguraho oshanga bashara n'ahanda. Ogwo ashara aha amushara ahanda n'ogwo n'ogwo bamushara ahanda hati eshagama egyo bagikwata bagigaita bakiheza kugigaita buri omwe agyetsiiga bakaba baronda embuzi, embuzi bagishara hati bakibaizire kutaayaayira oriya Yaagaba ogwo ou ou baasharaine kumwe ahanda, baraara aha kafu k'embuzi egyo, mbwenu baraara kumwe, ogwo nigwo gwabaire guba guri omukago baraara kumwe, kandi rukundo, rukundo ku kaakuba kuri okukundana, kukunda omuntu oiha aha mutima otainemu buryarya nk'ebi ebya hati. Mbwenu na munonga eriizooba naaniinyenda kushoboorora eky'amaani naaniinyenda kushoboorora ekiizire kikaihaho rukundo egyo nikiiha? Mbwenu ekiihireho rukundo egyo, ekyagiihireho ninza kukigamba ninza kugira nti n'enda mpango. Enda mpango, enda mpango neemanyisa ki? Buri omwe ku yaizire ku twizire nituhika ahagati aho mbwenu tukwija bakutandika kututamu eky'okurya ngu n'okurabuka manya n'okwetegyereza n'okushoma tushomire twetegyereize tugiire abaana bagiire Kampala abaana baaza nkahi hati obwengye omwanya gw'okwegayo ebintu ebiboneire ebintu ebi baakureetsire hanu Baareeta ebintu ebitarikugasha. Baareeta ebintu eby'okututaanisa. Oshanga omuntu, nikyo orikureebera na kare omuntu ku mwabaire mukamubaasa mwemerera munywa, mwaba nimunywa munywera aha kintu oba kure kuri kurya muteeranira aho murya, muteeranira aho munywa, kwonka hati nooshanga buri omwe akwaitse akeye. Ku eraabe eri esihaani, ku kuraabe kuri okuriira aho, buri omwe naateekwa kukwata akasihaani akeye, omwe ashutame kuriya omu muti, ondiijo ashutame kuriya omu nju, ondiijo ashutame kuriya enyima, buri omwe naashutama okweye. Okwo nikwo kutaana okwo, okwo nikwo kutaana. Ogwo ku araabe yaagura ku araabe ku araabe yaagura shwiti nainga yaagura ki, naateekwa kwekiika mpora atarikwenda ngu aheho ondiijo. Kashi tikirikumwikiriza n'enda mpango manya ku arikureeba ku arikuba aine ente, ente ku ziraabe ziri 200, yaareeba oriya aine 300, naatandika kuronda oku araareebekye ngu n'obwo nibaziiba nainga n'obwo naagira oku yaayetoororeza kwonka mpaka naagira ezi yaamwibaho. Buri omwe hati akeega kweyendeza. Enda mpango ekareeta obuzibu. Enda mpango neegyenda oruga owaawe, oruga aha ogyenda oreeba muka nanka, omanya ngu n'omukazi we, kwonka oyanga ogira oti oronda oku oraamwiheyo okamwitira amaka kureebeka ngu waatwara ebyeye ahabw'okuba noomanya ngu omukazi ogwo obundi niwe atwire abiremiise. Hati ogyezaho oreebeka ngu omukazi ogwo muka nanka yaaruga omu maka, hati omushaija omanya ngu waamuhambya, waamwihaho ebyeye. Waaba ariyo waabitunga, egyo niyo nda mpango. Ninkushaba eki, ku oraabe noomanya ngu oinemu omuze ogwo, ku oraabe noomanya ngu naiwe enda mpango yaakukwatsire, waataahiriirwe, ori omu bukwatwa, murekye tukyeihemu. Reka abantu bakuhurikize puroguraamu nk'ezi zikuhabure. Yega kumanya oku oraayetwaze n'abantu. Yega okumanya omuntu nkaakyeyihaho nta kumanya kutuurana n'abantu nkaatuura nta nabo. Omuntu areke kweyendeza nkaiwe. Ku oraaboine eki oine kye, heerezaho mugyenzi waawe. Ku oraaboine eki oine, kigaaniireho mugyenzi waawe. Muheereze obwengye. Omuntu noomushanga omu kizibu oshanga yena agira ati, Ahaa, Kagabo naamugambiire ngu noomukoma, reka bamukome. Hati ku baraamukome, buri obuntu bwe obu abaire naayehoza obusente obu abaire aine nibuza kuhwaho. Ekyo ekyo tihaine eki kirikugasha ahakuba ezo ezi aine nizibaasa kwija kuyamba iwe nyenkyakare. Kwonka ku zirikuhwaho, nooba nooshanga otakiine buyambi bwona, nooba nooshanga otakiine burabo, nooba nooshanga ori aho oshobeirwe. Mbwenu nimbashaba murekye ekyo tukyeyihemu eky'okweyendeza. Murekye tukyeyihemu tugire tugire okukwatanisa, tugire okukundana, tweyihemu eki eky'omuntu kurya wenka. Mureke tuhikaane turiirirane turye kumwe turaare kumwe tushemererwe tugarukye omu buhangwa bwaitu ab'abajungu barekye kututeekamu ebi ebindi. Noreeba nibagyezaho kututaataanisa buri kimwe eki barikureeta. Eki barikureeta baija barikwenda ngu buri omwe hati bakyombeka eki bagira ngu egi enju ni nka eya nanka, nanka tashemereire kunkiza. Hati omuri kworeka ekyo ngu atakukiza nimwo bwiziire bakaguma nibatuhindura emitima mpora, nibatuhindura emitima mpora bakatuterebura hati buri omwe akashanga yahika ahari kushanga ngu buri omwe natuura wenka, buri omwe aine kukora ekyeye wenka. Kandi ekitarikuyamba. Mureke tugarukane tugarureho ebiterano byaitu, tugarureho ebiganiiro, tugarureho ebintu nk'ebi mubishoboorore abaana babikyengye, abaana bakure bakure barikubimanya barikubyetegyereza, mubeete mubateekye aha mareediyo bahurikize puroguraamu nk'ezo omu shaaha z'omwabazyo, ku oraabe oze kugireeba nk'egyo oyete abaana bagireebe. Omwana akure naamanya ashemereire kukura ata bitari kukurira okwo kwonka omu tawuni akakurira nkahi hataine kiri aho eky'amaani eki ayegire okashanga ari aha street barikugira ngu ogu ni mwine nanka, ogu ni mwine nanka, ogu ni mwine nanka ebitarikugasha ebitarikwombeka. Murekye twegye kuhabura abaana baitu tukure tukure turikumanya ngu eihanga ryaitu riine abantu abahamire. Manya kuri noogira ngu imwe timuriho imwe abahamire tiryakubaire ririho. Mbwenu shi kandi ahabwaki otarikwenda ngu omwana omwegyese otsigye omuntu ori gye? Habwaki orikwenda ngu orikureba ngu ahungutikire yaaza okwo kandi orikwenda ngu omutsigye atyo hati noogira ngu eihanga eryo noija kuritsiga nkahi nainga eka yaawe noija kugitsiga nkahi? Nimurekye twegyese abaana okukwatanisa, twegyese abaana okunywana, twegyese abaana okuhaana, twegyese abaana okukora omukago oguhamire, ebyo byona nikiija kuba nitwija kuba nitusharuura omu maisho. Nitwija kuba nitwihamu abaana abaana bari gye, abaana barayebembera, abaana baraaza omu makanisa bakashabisa gye, abarakora ebintu eby'amaani. Mbwenu n'egyo nikwo naanimushoboorora nti aha kigambo ekyo, amaziina ni MC Mashweko kandi puroguraamu n'obuhangwa, nimba mpwereire Ofu Savage, nindamutsaho Leah Muswaga, nindamutsaho banywani bangye aba Bwera nimbaramutsa, nindamutsaho abantu ba Kiruhura Kazo, nimbaramutsa mwena mwebare mwebare, mwebare mwena tiimu Ankore Comedy, tiimu Nkore Media n'abandi mwena, nimwebare munonga.